Aṅguttaranikāya Ekakanipātapāḷi အမှတ်စဉ် 15 Aṭṭhānapāḷi paṭhamavagga. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo kiñci saṅkhāraṃ nissato upagaseyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano kiñci saṅkhāraṃ nissato upagaseyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo kiñci saṅkhāraṃ dukkhato upagaseyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano kiñci saṅkhāraṃ dukkhato upagaseyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo kiñci dhammaṃ attato upagaseyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano kiñci dhammaṃ attato upagaseyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo mātaraṃ jīvitā voropeyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano mātaraṃ jīvitā voropeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo pitaraṃ jīvitā voropeyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano pitaraṃ jīvitā voropeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo arahantaṃ jīvitā voropeyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano arahantaṃ jīvitā voropeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo tathāgatassa paṭiṭṭhacitto lohitaṃ uppādeyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano tathāgatassa paṭiṭṭhacitto lohitaṃ uppādeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ diṭṭhisampanno puggalo saṅghaṃ bhindeyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano saṅghaṃ bhindeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato, yaṃ diṭṭhisampanno puggalo aññaṃ satthāraṃ uddiseyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puthujjano aññaṃ satthāraṃ uddiseyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato, yaṃ ekassā lokadhātuyā dve arahanto sammāsambuddhā apubbaṃ asarīmaṃ uppajjeyyuṃ, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ ekassā lokadhātuyā eko vā arahaṃ sammāsambuddho uppajjeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Vaggo paṭhamo. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṅguttaranikāya Ekakanipāta Pāḷi အမှတ်စဉ် 15 Aṭṭhāna Pāḷi ဒုတိယဝဂ္ဂ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato, yaṃ ekassā lokadhātuyā dve rājāno cakkavattī apubbaṃ asarīmaṃ uppajjeyyuṃ, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ ekassā lokadhātuyā eko rājā cakkavattī uppajjeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato, yaṃ itthi arahaṃ atthā sammāsambuddho, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puriso arahaṃ atthā sammāsambuddho, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato, yaṃ itthi rājā atthā cakkavattī, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puriso rājā atthā cakkavattī, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato, yaṃ itthi sakkattaṃ kareyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ puriso sakkattaṃ kareyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato, Yaṃ itthi marataṃ kareyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ purato marataṃ kareyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ itthi paramattaṃ kareyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ purato paramattaṃ kareyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ kāyaduccarittattha iṭṭho kanto manāpo vipāko nipatteyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ kāyaduccarittattha aniṭṭho akanto amanāpo vipāko nipatteyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ vacīduccarittattha iṭṭho kanto manāpo vipāko nipatteyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ vacīduccarittattha aniṭṭho akanto amanāpo vipāko nipatteyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ manoduccarittattha iṭṭho kanto manāpo vipāko nipatteyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ manoduccarittattha aniṭṭho akanto amanāpo vipāko nipatteyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Vaggo dutiyo. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṅguttara Nikāya, Ekaṭṭhaka Nipāta Pāli, အမှတ်စဉ် 15, အဋ္ဌာနပါဠိ တတိယဝဂ္ဂ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ kāyaduccarittattha aniṭṭho akanto amanāpo vipāko nipatteyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ kāyaduccarittattha iṭṭho kanto manāpo vipāko nipatteyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ vacīduccarittattha aniṭṭho akanto amanāpo vipāko nipatteyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati, yaṃ vacīduccarittattha iṭṭho kanto manāpo vipāko nibbati yaṃ ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ manoduccarittattha aniṭṭho akanto amanāpo vipāko nibbati yaṃ netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati yaṃ manoduccarittattha iṭṭho kanto manāpo vipāko nibbati yaṃ ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ kāyaduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ taggaṃ lokaṃ upapajjeyya netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati yaṃ kāyaduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ vacīduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ taggaṃ lokaṃ upapajjeyya netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati yaṃ vacīduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ manoduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ taggaṃ lokaṃ upapajjeyya netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati yaṃ manoduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ kāyaduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhānañca kho etaṃ bhikkhave vijjati yaṃ kāyaduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ taggaṃ lokaṃ upapajjeyya ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ vacīduccarittasmiṃ paṇidhānatapassayā kāyatabhedā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Āniṃsa kho etaṃ bhikkhave vijjati. Yaṃ vasi duccaritattamiṅgī paṇidhānatapassayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ mano duccaritattamiṅgī paṇidhānatapassayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ṭhāniṃsa kho etaṃ bhikkhave vijjati. Yaṃ mano duccaritattamiṅgī paṇidhānatapassayā kāyassa bhedā paraṃ maraṇaṃ duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjeyya, ṭhānametaṃ vijjatīti. Vaggo tatiyo. Aṭṭhānapāḷi niṭṭhitā. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṅguttaranikāya Ekakanipātapāḷi အမှတ်စဉ် 16 Ekadhammapāḷi Paṭhamavagga. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Buddhānussati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Dhammānussati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Saṅghānussati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Sīlānussati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Sāgānussati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Devatānussati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Ānāpānassati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Maraṇassati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato ekantanibbiḍāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Kāyagatāsati. Ayaṃ kho bhikkhave Ekadhammo bhāvito bahulīkato, ekantanibbitāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Ekadhammo bhikkhave bhāvito bahulīkato, ekantanibbitāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamo ekadhammo? Upasamānussati. Ayaṃ kho bhikkhave ekadhammo bhāvito bahulīkato, ekantanibbitāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattatīti. Vaggo paṭhamo. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṅguttara Nikāya, Ekaka Nipāta Pāli, အမှတ်စဉ် 16, Ekadhamma Pāli, Dutiya Vagga. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannā vā akusalā dhammā uppajjanti, uppannā vā akusalā dhammā viññubhavāya vipuḷāya saṃvattanti. Yathāyidaṃ bhikkhave micchādiṭṭhi. Micchādiṭṭhikassa bhikkhave anuppannā ceva akusalā dhammā uppajjanti, uppannā ca akusalā dhammā viññubhavāya vipuḷāya saṃvattantīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannā vā kusalā dhammā uppajjanti, uppannā vā kusalā dhammā viññubhavāya vipuḷāya saṃvattanti. Yathāyidaṃ bhikkhave sammādiṭṭhi. Sammādiṭṭhikassa bhikkhave anuppannā ceva kusalā dhammā uppajjanti, uppannā ca kusalā dhammā viññubhavāya vipuḷāya saṃvattantīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannā vā kusalā dhammā nuppajjanti, uppannā vā kusalā dhammā parihāyanti. Yathāyidaṃ bhikkhave micchādiṭṭhi. Micchādiṭṭhikassa bhikkhave anuppannā ceva kusalā dhammā nuppajjanti, uppannā ca kusalā dhammā parihāyantīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannā vā akusalā dhammā nuppajjanti, uppannā vā akusalā dhammā parihāyanti. Yathāyidaṃ bhikkhave sammādiṭṭhi. Sammādiṭṭhikassa bhikkhave anuppannā ceva akusalā dhammā anuppajjanti. Uppannā ca akusalā dhammā parihāyantīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekaṃ dhammampi samanupassāmi, yena anuppannā vā micchādiṭṭhi uppajjati, uppannā vā micchādiṭṭhi pavaḍḍhati. Yathāyidaṃ bhikkhave ayoniso manasikāro. Ayoniso bhikkhave manasikaroto anuppannā ceva micchādiṭṭhi uppajjati, uppannā ca micchādiṭṭhi pavaḍḍhatīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekaṃ dhammampi samanupassāmi, yena anuppannā vā sammādiṭṭhi uppajjati, uppannā vā sammādiṭṭhi pavaḍḍhati. Yathāyidaṃ bhikkhave yoniso manasikāro. Yoniso bhikkhave manasikaroto anuppannā ceva sammādiṭṭhi uppajjati, uppannā ca sammādiṭṭhi pavaḍḍhatīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekaṃ dhammampi samanupassāmi, yena tassa kāyassa bhedā jaraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ uppajjanti. Yathāyidaṃ bhikkhave micchādiṭṭhi. Micchādiṭṭhiyā bhikkhave samannāgatā tassa kāyassa bhedā jaraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ uppajjantīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekaṃ dhammampi samanupassāmi, yena tassa kāyassa bhedā jaraṃ maraṇaṃ duggatiṃ saggaṃ lokaṃ uppajjanti. Yathāyidaṃ bhikkhave sammādiṭṭhi. Sammādiṭṭhiyā bhikkhave samannāgatā tassa kāyassa bhedā jaraṃ maraṇaṃ duggatiṃ saggaṃ lokaṃ uppajjantīti. Micchādiṭṭhikassa bhikkhave purisapuggalassa yañceva kāyakammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, yañca vacīkammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, yañca manokammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, yā ca cetanā, yā ca patthanā, yā ca paṇidhi, ye ca saṅkhārā, sabbe te dhammā aniṭṭhāya ākantāya amanāpāya ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Taṃ kissa hetu? Diṭṭhihissa bhikkhave pāpikā. Seyyathāpi bhikkhave nimbabījaṃ vā kosātakibījaṃ vā cittakalappabījaṃ vā alāya paṭhaviyyā nikkhittaṃ, yañceva paṭhavirasaṃ upādiyati, yañca āporasaṃ upādiyati, sabbaṃ taṃ cittakatthāya kaṭukattthāya asātatthāya saṃvattati. Taṃ kittahetu bījaṃ hittha bhikkhave pāpakaṃ. Evamevaṃ kho bhikkhave micchādiṭṭhigatā purisapuggalattha kiñci vā kāyakammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, kiñca vacīkammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, kiñca manokammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, yā ca cetanā, yā ca patthanā, yā ca paṇidhi, ye ca saṅkhārā, sabbe te dhammā aniṭṭhāya akandhāya amanāpāya ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Taṃ kittahetu diṭṭhi hittha bhikkhave pāpikāti. Sammādiṭṭhigatā bhikkhave purisapuggalattha kiñci vā kāyakammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, kiñca vacīkammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, kiñca manokammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, yā ca cetanā, yā ca patthanā, yā ca paṇidhi, ye ca saṅkhārā, sabbe te dhammā iṭṭhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Taṃ kittahetu diṭṭhi hittha bhikkhave baddhikā. Seyyathāpi bhikkhave ussubījaṃ vā sālībījaṃ vā muṭṭhikābījaṃ vā alāya pathaviyā nikkhittaṃ, kiñci vā pathavīrasaṃ uppādayati, kiñca āporasaṃ uppādayati. Sabbaṃ taṃ madhurasāya sāsasāya asesanakatāya saṃvattati. Taṃ kittahetu bījaṃ hittha bhikkhave baddhakaṃ. Evamevaṃ kho bhikkhave sammādiṭṭhigatā purisapuggalassa kiñci vā kāyakammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, kiñca vacīkammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, kiñca manokammaṃ yathādiṭṭhi sammattaṃ sammādinnaṃ, yā ca cetanā, yā ca patthanā, yā ca paṇidhi, ye ca saṅkhārā, sabbe te dhammā iṭṭhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Taṃ kittahetu diṭṭhi hittha bhikkhave baddhikāti. Vaggo dutiyo. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṅguttara Nikāya, Ekakanipāta Pāli, အမှတ်စဉ် 16, Ekadhamma Pāli, Tatiya Vagga. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekapuggalo bhikkhave loke uppajjamāno uppajjati bahujanā ahitāya bahujanā asukhāya bahuno janassa anatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ. Katamo ekapuggalo? Micchādiṭṭhiko hoti viparītadassano. So bahujanaṃ saddhammaṃ vuṭṭhapitvā asaddhamme patiṭṭhāpeti. Ayaṃ kho bhikkhave ekapuggalo loke uppajjamāno uppajjati bahujana ahitāya bahujana asukhāya bahuno janassa anatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānanti. Ekapuggalo bhikkhave loke uppajjamāno uppajjati bahujana hitāya bahujana sukhāya bahuno janassa atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Katamo ekapuggalo? Sammādiṭṭhiko hoti aviparītadassano. So bahujanaṃ asaddhammaṃ vuṭṭhapitvā saddhamme patiṭṭhāpeti. Ayaṃ kho bhikkhave ekapuggalo loke uppajjamāno uppajjati bahujana hitāya bahujana sukhāya bahuno janassa atthāya hitāya sukhāya devamanussānanti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ mahāsāvajjaṃ. Yathāyidaṃ bhikkhave micchādiṭṭhi. Micchādiṭṭhiparamāni bhikkhave mahāsāvajjānīti. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekapuggalampi samanupassāmi yo evaṃ bahujana ahitāya paṭipanno bahujana asukhāya bahuno janassa anatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ. Yathāyidaṃ bhikkhave makkhallimogapuriso. Seyyathāpi bhikkhave nadīmukhe khippaṃ uddeyya bahūnaṃ missānaṃ ahitāya dukkhāya aneyāya vyasanāya. Evamevaṃ kho bhikkhave makkhallimogapuriso manussakkhippaṃ maññe loke uppanno bahūnaṃ sassānaṃ ahitāya dukkhāya aneyāya vyasanāyāti. Durakkhāse bhikkhave dhammavinaye yo ca samādapeti, yañca samādapeti, yo ca samādapito satthāya paṭipajjati, sabbe te bahuṃ apuññaṃ pasavanti. Taṃ kissa hetu? Durakkhātassa bhikkhave dhammassāti. Svākkhāte bhikkhave dhammavinaye yo ca samādapeti, yañca samādapeti, yo ca samādapito satthāya paṭipajjati, sabbe te bahuṃ puññaṃ pasavanti. Taṃ kissa hetu? Svākkhātassa bhikkhave dhammassāti. Durakkhāte bhikkhave dhammavinaye dāyakena mattā jānitabbā, no paṭiggāhakena. Taṃ kissa hetu? Durakkhātassa bhikkhave dhammassāti. Svākkhāte bhikkhave dhammavinaye Paṭiggāhakena mattā jānitabbā, no dāyakena. Taṃ kittahetu? Dvakkhātattā bhikkhave dhammatāti. Dudakkhāte bhikkhave dhammavinaye yo āraddhavīriyo, so dukkhaṃ viharati. Taṃ kittahetu? Dudakkhātattā bhikkhave dhammatāti. Dvakkhāte bhikkhave dhammavinaye yo kuṭṭhito, so dukkhaṃ viharati. Taṃ kittahetu? Dvakkhātattā bhikkhave dhammatāti. Dudakkhāte bhikkhave dhammavinaye yo kuṭṭhito, so dukkhaṃ viharati. Taṃ kittahetu? Dudakkhātattā bhikkhave dhammatāti. Dvakkhāte bhikkhave dhammavinaye yo āraddhavīriyo, so dukkhaṃ viharati. Taṃ kittahetu? Dvakkhātattā bhikkhave dhammatāti. Teyathāpi bhikkhave appamattakopi guttho duggando hoti. Evamevaṃ kho ahaṃ bhikkhave appamattakampi bhavaṃ na vaṇṇemi antamaso issarāsaṅkhātamattampi. Teyathāpi bhikkhave appamattakampi muttaṃ duggandaṃ hoti. Appamattakopi khelo duggando hoti. Appamattakopi pubbo duggando hoti. Appamattakampi lohitaṃ duggandaṃ hoti. Evamevaṃ kho ahaṃ bhikkhave appamattakampi bhavaṃ na vaṇṇemi antamaso issarāsaṅkhātamattampi. Vaggo tatiyo. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṅguttaranikāya Ekakanipāta ပါဠိတော် အမှတ်စဉ် 16 Ekadhammapāli Catutthavagga. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Seyyathāpi bhikkhave appamattakaṃ imasmiṃ jambudīpe ārāmarāmaṇīyakaṃ vanarāmaṇīyakaṃ bhūmirāmaṇīyakaṃ puggalaṇirāmaṇīyakaṃ. Atha kho etadeva bahuttaraṃ yadidaṃ ukkuḷavikūḷaṃ nadīviduggaṃ khāṇukaṇṭakaṭṭhānaṃ pabbatavissamaṃ. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāsesattā ye dharājā. Atha kho eteva sattā bahuttarā ye odakā. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāsesattā ye manussesu pajāyanti. Atha kho eteva sattā bahuttarā ye aññatra manussehi pajāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāsesattā ye majjhimesu janapadesu pajāyanti. Atha kho eteva sattā bahuttarā ye pacchimesu janapadesu pajāyanti avaññāsāresu mīrakkesu. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye paññavanto ajalā anīlamūlakā paṭibbalā subhāsitā dubbhāsitattha atthameyyātuṃ. Atha kho ete va tattha bahutarā ye dubbaññā jalā anelamūlakā na paṭibbalā subhāsitā dubbhāsitattha atthameyyātuṃ. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye ariyena paññācakkhunā samannāgatā. Atha kho ete va tattha bahutarā ye avijjāgatā sammūḷhā. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye labhanti tathāgataṃ dassanāya. Atha kho ete va tattha bahutarā ye na labhanti tathāgataṃ dassanāya. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye labhanti tathāgatappaveditaṃ dhammavinayaṃ savanāya. Atha kho ete va tattha bahutarā ye na labhanti tathāgatappaveditaṃ dhammavinayaṃ savanāya. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye sutvā dhammaṃ dhārenti. Atha kho ete va tattha bahutarā ye sutvā dhammaṃ na dhārenti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye ṭhānānaṃ dhammānaṃ atthaṃ upaparikkhanti. Atha kho ete va tattha bahutarā ye ṭhānānaṃ dhammānaṃ atthaṃ na upaparikkhanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye atthameyyāya dhammameyya dhammānudhammaṃ paṭipajjanti. Atha kho ete va tattha bahutarā ye atthameyyāya dhammameyyāya dhammānudhammaṃ na paṭipajjanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye saṃvijjanīyesu ṭhānesu saṃvijjanti. Atha kho ete va tattha bahutarā ye saṃvijjanīyesu ṭhānesu na saṃvijjanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye saṃviggā yoniso paṭihaṭṭhanti. Atha kho ete va tattha bahutarā ye saṃviggā yoniso na paṭihaṭṭhanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye dvavissagārāmaṇaṃ karitvā labhanti samādhiṃ, labhanti cittasekaggatā. Atha kho ete va tattha bahutarā ye dvavissagārāmaṇaṃ karitvā na labhanti samādhiṃ, na labhanti cittasekaggatā. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye anaggarasagānaṃ lābhino. Atha kho ete va tattha bahutarā ye anaggarasagānaṃ na lābhino, uṃsena kapālabhatena yāpenti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakāti tattha ye attharassassa dhammarasassa vimuttirasassa lābhino. Atha kho ete va tattha bahutarā Ye atthaladdhattā dhammaladdattā vimuttiladdattā na lābhino. Tasmātiha bhikkhave evaṃ dakkhitabbaṃ atthaladdhattā dhammaladdattā vimuttiladdattā lābhino bhavitāmhāti. Evaṃ hi vo bhikkhave dakkhitabbanti. Tathāpi bhikkhave appamattakaṃ imasmiṃ jambudīpe ārāmaramaṇīyakaṃ vanaramaṇīyakaṃ bhūmiramaṇīyakaṃ pokkharaṇīramaṇīyakaṃ atha kho etadeva bahuttaraṃ yadidaṃ ukkuḷavikūḷaṃ nadīviduṅgaṃ khāṇukaṇṭakaṭṭhānaṃ pabbatavitamaṃ. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye manussā sutā manussesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye manussā sutā niraye pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye manussā sutā manussesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye manussā sutā tiracchānayoniyā pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye manussā sutā manussesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye manussā sutā piṭṭhivitaye pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye manussā sutā devesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye manussā sutā niraye pisācāyanti, tiracchānayoniyā pisācāyanti, piṭṭhivitaye pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye devā sutā devesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye devā sutā niraye pisācāyanti, tiracchānayoniyā pisācāyanti, piṭṭhivitaye pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye devā sutā manussesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye devā sutā niraye pisācāyanti, tiracchānayoniyā pisācāyanti, piṭṭhivitaye pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye nirayā sutā manussesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye nirayā sutā niraye pisācāyanti, tiracchānayoniyā pisācāyanti, piṭṭhivitaye pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā ye nirayā sutā devesu pisācāyanti. Atha kho eteva tathā bahuttarā ye nirayā sutā niraye pisācāyanti, tiracchānayoniyā pisācāyanti, piṭṭhivitaye pisācāyanti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakātetatā Ye tirissānayoniyā sutā manussesu pasāsayunti. Atha kho ete devadattā bahutarā, ye tirissānayoniyā sutā niraye pasāsayunti. Tirissānayoniyā pasāsayunti. Pitivippaye pasāsayunti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakā te sattā, ye tirissānayoniyā sutā devesu pasāsayunti. Atha kho ete devadattā bahutarā, ye tirissānayoniyā sutā niraye pasāsayunti. Tirissānayoniyā pasāsayunti. Pitivippaye pasāsayunti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakā te sattā, ye pitivippaye sutā manussesu pasāsayunti. Atha kho ete devadattā bahutarā, ye pitivippaye sutā niraye pasāsayunti. Tirissānayoniyā pasāsayunti. Pitivippaye pasāsayunti. Evamevaṃ kho bhikkhave appakā te sattā, ye pitivippaye sutā devesu pasāsayunti. Atha kho ete devadattā bahutarā, ye pitivippaye sutā niraye pasāsayunti. Tirissānayoniyā pasāsayunti. Pitivippaye pasāsayunti. Vaggo catuttho. Sādhu, sādhu, sādhu.